Satu, dua, tiga. Oke, saya akan menjelaskan ya. Mundur gua, mundur gua. Nah, lihat, cek. Cek, cek. Halo. Kalau gini mah resah awak jadi organisasi sosis. Baru. Nah, ado dalam sejarah ini apa lah? Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, kini awak sadang samo sia, Dom? Samo Arman Supreme. Arman Supreme. Nah, jadi namo aslinyo si Arman Maulana. Arman Maulana. Dan kini sanak, ambo dikawanan samo saudara Domi Ramadan, salah satu selebgram Pekanbaru Riau. Oke lah, Adom MF. Adom MF, silakan di-follow sajo. Ko namonyo di siko. Jan lupo follow Arman Maulana 2929. 2929. Namonyo ado di lakangnyo. Ko ado namonyo di bawah ko, dan kini di motivasi anak desa yang kesekian, sekian, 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 sekian. Sekian kalinya. Awak maadoan bintang tamu ko nyo masih anak sekolah. Jadi, siapa tahu matauan ko nah yang awak sampaian di dalam ko bermanfaat pulo untuak kawan-kawan yang masih sekolah. Sedikit sejarah awak tunggu dari ang dek mokok mah. Ndak buliah mokok. Bako itu masalah rokok. Jadi, si Arman tingga di Padang Lariang. Yoi. Tingga di Padang Lariang, di dakek SMP 3 Ampek Koto Rumah Lintang. Di tangah-tangahnyo. Di tangah-tangahnyo bana. Iyo. Di Arman apo suku? Suku Caniago. Suku Caniago, berarti sasuku jo awak, yo. Ih, iko. Sia, Dom? Awak suku Piliang. Piliang. Iyo. Berarti sakampuang awak tu. Iyo, sakampuang. Arman ko nak SMP Padang Lariang tu nak. Iyo. Jadi, danga-danganyo si Arman kini manyambuang sekolah ka SMK 3 Pariaman. Pariaman. Oh, apo nan buek si Arman tertarik ka SMK 3 tu? Tertarik. Oke, saya akan menjelaskan ya. Baso Padang, baso Minang? Hah? Baso Padang, baso Minang. Baso Indonesia, baso Minang. Tasarah dek Arman jo lah. Baa Arman yang lancar mangecek kan. Kok lancar Arman mangecek baso Indonesia, baso Indonesia. Kalau lancar Arman mangecek baso Minang, baso Minang lah Arman. Oke, oke. Apo tadi pertanyaan, Abu? Ulang ya. Apo yang mambuek Arman tertarik sekolah di SMK 3 Pariaman? Tu ah. Tertarik. Tertarik, wah. Capek lah lamo nah. Iyo, satu lah. Awak tunjuak nomor satu. Disiplin. Awak suko disiplin. Arman suko disiplin. Iyo. Nan kaduo. Siap tu. Impian awak nio pai ka Japang. Pai ka Japang. Nan katigo. Cita-cita awak jadi tentara. Oke, mantap. Jadi kini rambuik botak je, caliak rambuik botak. Rambuik botak, oke. Tando lai picayo urang sekolah SMK 3 Pariaman. Anak SMK 3. Wah, mundur gua, mundur gua. Cek. Nah, lihat, cek, cek, cek. Cek. Woi. Jadi, lah bara bulan Arman sekolah di SMK 3? Lah bara tu ya? Semenjak awak jadian samo cewek wak lah. Oh, semenjak jadian. Jadi di SMK 3 buliah marokok tu? Eh, ndak buliah tu. Jadi, disiplinnyo kareh. Seandainyo tahu guru si Arman marokok di lua, kanai berang tu ndak? Kanai pasti marasai, Pak. Pasti kanai berang. Jadi, kalau sempat nampak adonyo video ko, nan tajadi gitu. Nan tajadi. Awak diimbau bisuak. Dibalian rokok Surya sabungkuih. Disuruahnyo awak makan. Mamakan, ndak misok tu. Mamakan, ndak misok, urang mati awak misok tu. Jadi, tantangan-tantangan paling gadang di SMK 3 tu, salah satunyo misalnyo kok ado, kalau dulu kan SMK Taruna ko terkenal jo sarapan paginyo tu tangan kecek urang tu, acok kanai pres, acok merayap, sagalo macam, untuak kekerasan disiplin tu. Kini masih ado tu ndak? Kini ndak ado lai tu, alah bailangan. Lah bailang. Dek ado HAM berlaku kini. HAM nan maaja di KKN. Itu si Am tu. Lah, berarti lai taraso lah suah salamo sekolah sinan. Suah. Kawan-kawan di sinan banyak. Kawan-kawan di sinan tianyo bapandai-pandai semua. Bapandai-pandai, yo. Apo nan mambuek lasuah lo di sinan? Mambuek lasuah di sinan. Oh, jangan ke mana-mana sana. Hah? Silakan. Yang mambuek lasuah di sinan, mambuek pergaulan wak luas. Luas. Cewek wak dakek saketek. Sinan ado asramanyo ndak? Ndak, sinan wak makos. Makos. Si Arman, acok malem di kos, nah. Ndak ado dalam sejarah iduik malem. Jadi si Arman, payah ndak untuak masuak di SMK 3 tu? Apo jo syarat yang harus wak penuhi untuak masuak di SMK 3 tu? Masuak syarat untuak SMK 3, terutamo fisik. Fisik. Kalau khusus untuak pelayaran, tu harus pandai baranang. Pandai baranang. Kalau ndak pandai baranang, apo diaja di sinan baranang? Ndak ditarimo di pelayaran tu, kan? Memang ndak ditarimo? Ndak. Jadi kalau inyo masuak ndak pandai baranang, inyo topor ka jurusan lain. Topor ka jurusan lain. Kalau nyo nio jo manyambuang di sinan, yo. Iyo. Ah, jurusannyo. AGP, RPL, TKJ, TPTU. TPTU. Bisa dijalehan ciek-ciek jurusan tu. AGP tu, Kepanjangannyo. AGP tu anak gaul Pekanbaru kah? Salah. Anak gaul Pekanbaru, AGP. Dari jurusan awak jalehan tadi. Tadi. Awak TKPI. TKPI. Kepanjangannyo? Teknika Kapal Penangkap Ikan. Itu bagian teknik, bagian masin kapal. Bagian masin kapal. Jadi kalau bagian aponyo, nakodanyo, ado di sinan. Nakodanyo NKPI. NKPI itu. Nautika Kapal Penangkap Ikan. Mantap sekali Arman Maulana. Bisuak kajo di Longguak deh. Eh, ndak. Wah, tapi pai ka Japang. Pai ka Japang. Demi untuak pai ka Japang. Manangkok lauak jo gitu. Pai nangkok lauak jo. Nangkok lauak ka Japang. Jadi banyak bana lauak di Japang tu. Wah, itulah masih wak pertanyaan gitu. Di Natuna banyak lauak. Di Natuna tapi nyo konflik samo Cina batang. Ah. Atu manga Arman pai ka Cino baliak. Pai ka Japang. Eh? Cino Japang baru, lupo wak. Aduh. Jadi si Arman gigi-gigi macam. Gigi-gigi grogi. Awak dia ndak biaso masuak channel Bang Uring kan. Jadi kalau masuak iko, tontuang yang lain termotivasi. Termotivasi. Iyo, jan liek meja. Iyo, iyo, iyo. Kiro-kiro ali nan ka awak tanyo, Dom? Selagi awak ado di rumah, tanyo. Gratis. Ah, itu ceweknyo ado asrama ndak? Kos lo? Kos lo. Memang ndak ado asrama? Ndak ado asrama. Makos. Lokal kan lai? Lokal lai. Jadi, bisuak kami baduo ko mandatangi sekolah tu untuak mangecek ka guru-guru tu. Iyo. Kalau si Arman nyo asrama. Ha, si Arman nyo nio asrama. Buek jo pondok ketek je. Iyo. Arman. Asrama Arman. Khusus untuk awak. Asrama pribadi Arman. Asman. Asrama Arman. Iyo, Asman. Asman.com. NX belakang. Jadi sampai kelas bara Arman di sinan ajaan? Eh, sampai tamaik lah. Sampai tamaik. Jadi tamaik bara tahun sinan? Tamaik 3 tahun. 3 tahun. Kalau PKL-nyo kama? Bisa awak mamiliah atau di arahan sekolah? Tagantuang awak miliah. Tagantuang awak miliah. Kalau ndak pulang-pulang, pai ka Papua. Kalau seandainyo si Arman jurusan perkapalan bagian masin, PKL si Arman di bagian kerambak ko. Masuak? Ndak masuak. Masuak. Ba masuak itu kalau kerambak tu jurusan AGP. Kerambak tu kan ado lo kapa tu. Mano masin tu? Kapa-kapa dah. Biduak. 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 Mode di ma Maninjau. Mode di Maninjau. Oh. Di Maninjau cek tabek barma buah. Iya. Tu kapa karteh, perahu kertas. Alah ado lagu tu. Jadi untuak sanak yang lah mancaliak, dicek je kok nak di Facebook si Arman, ado tu. Ado. Foto-foto si Arman. Foto si Arman. Ado kan? Tapi awak alun pelantikan itu, ndak usah dicek bana. Alun pelantikan. Awak alun ilang dari peredaran sosmed sementara. Pelantikan apo? Pelantikan pakai baju dinas. Oh, pakai baju dinas. Nyo sarai kecek senior-senior sinan. Kalau alun pelantikan, ndak buliah post foto atau di sekolah. Alun pelantikannyo, pelantikan a gini. Pelantikan pakai baju. Pakai baju, tu samo jo pembaretan. Ah, iyo. Sekaligus. Si Arman ado masuak-masuak organisasi OSIS di mana? Alun ado pilihan ni. Alun ado. Alun. Kalau kini maraso awak jadi organisasi sosis. Baru. Lah, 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 lah. OSIS. OSIS. OSIS, ya. Organisasi sosis. Organisasi sosis. Jadi perbuatan Salamo si Arman sinan lah bara urang cewek? Lai ciek je. ciek je baru. Iyo. Ah, ko. Ndak ado weh, nah, nyo cewek e, untuang-untuang mancaliak cewek e, Dom, nak. Untuang mancaliak. Untuang mancaliak ceweknyo. Si Arman ko ceweknyo ado lo di Lubak Basuang, Sungai Garinggiang ado lo ceweknyo, banyak. Cewek tu di ma-dimanyo ado. Yo, di ma cewek, di ma-dimanyo ado. Di ma-dimanyo ado. Cuma ndak cewek si Arman. Ah, ndak cewek si Arman. Alah, ilah. Ah, ya. Apo pasan-pasan untuak kawan-kawan yang mungkin nio manyambuang SMK 3, Man? Tu pasan-pasan. Capek lah lamo nah. Untuak kawan-kawan sadonyo yang Untuak kawan-kawan sadonyo. Ah, jan marokok, yang masuak SMK 3 buliah marokok, tapi jan sampai katahuan. Kamera aja liak, kamera. Ulang liak. Satu, dua, tiga. Untuak kawan-kawan sadonyo yang masuak SMK 3, buliah marokok, tapi jan sampai tahu urang. Ah. Kalau tahu, abih. Yo, di bagian kedisiplinan, apo yang harus dilakukan kawan-kawan tu supayonyo bisa maimbangan kedisiplinan di SMK 3? Masuak pagi. Nah. Apel pagi paralu. Apel pagi kiro-kiro jam 7 ah? Jam 6.30 ah. 6.30 ah? Iyo. Kalau ndak apel pagi, kanai hukum. Hukumannyo? Rolling. Rolling. Gali sumur. Gali sumur ado juga. Oh, rolling di tapi pantai. Indak, di tangah lapang kerekel banyak. Di tangah lapang kerekel banyak tu. Iyo. Ayolah, tonton capek lah baspal eh. Kerekel, kerekel. Kerekel tu, eh. Amin. Nanti nanyo awak itu kan. Ah, kalau seandainyo ado guru-guru Arman yang mancaliak video ko, apo pasan untuak guru-guru? Ibu, misalnyo ko, ibu jan mode-mode tu. Awak nio mode ko ke keluh kesah awak surang. Nah. Iyo, kalau capek lah lamo nah. Untuak guru-guru awak, salamaik absen, Pak. Ah, salamaik absen. Kadang-kadang nyo payah dah, Bu. Salah apo tu? Kadang awak pai ka kos. Ha. Guru masuak. Ha. Kalau lah tibo tampek kos, babukak baju. Pangana ndak lalok je ni. Ah, tu kadang-kadang nak masuak awak sinan kan. Kadang-kadang banyak. Mah, acok cabut salamo sinan. Indak, cabut ndak pernah, absen, absennyo guru lai, silang, acok. Tapi lai lah, ranking 5 utang. Ranking 5. Ranking 5. Tu lah bapasuan je. Lah bapasuan, lah bapiuah. Bapasuan. Alah, alih. Alah. Alah. Surah lah, alah. Karang Taruna banyak kan, wah. Ah. Kiro-kiro itu dulu, guys, guys, para donatur di YouTube. Ah, untuk pertanyaan mungkin ado yang kurang ka kami tanyoan. Silakan sajo tanyoan di kolom komentar atau DM langsung Arman Maulana atau Randi Buring atau Domi Ramadan. Ah, supayo jaleh. Ah, lih. Ah, nak do, lih do, labih, labih, labih. Abih. Ah, jadi waktu tu, Liman? Nyo kini ko sajalan. Sajalan. Jadi, dek labih, pasan untuak para penonton, Man. Jan lupo untuak subscribe. Subscribe, subscribe. Subscribe. Subscribe, like, dan komen, share. Komen, share. Au bang ni komen tu, share. Badiak kakak tibo. Badiak kakak komen tu. Komen tu, mangetik. Salah kecek. Aduh. Kalau share? Share tu bagian video ko. Mangirim. Mangirim. Oke. Share sabanyak-banyak ka media sosial yang lain. Oke. Oke. Tahu titik le dong? Yo. Ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Jan lupo subscribe.